xa ke yiyo. Siyabona ke kumbejembeje apha abantu bahle emfondini, ungena ngaphakathi. Iyasonwabisa nale nto yoba nayo le ndawo ilapha kummandla o-OR Tambo. Uyabona okokuba akwenzelelelwanga, kuhle imeko ikwizitandards nje endingathi zezehlabathi. Ndingeza naye nayiphi ipresident yayo naliphina ilizwe ingafike nayo yothuke yonwabe, kuhle kakhulu. Ncedisa naxa nicwangcisa phaya eziofisini zenu njengomeya. Ngokuqinisekileyo njengoba bendisitsho into yoba imisebenzi yakhe yonke, andifuna uthi phantse yonke, inxibelana ncakasana nestrategy sethu sophuhliso, ngakumbi xa kufikwa phaya kumaphandle. Njengoba bendisitsho ndisithi uyabona into yoba lo mfo uhamba ezikolweni, njengoba ehamba ezikolweni unceda abantwana abadingayo kwi-school uniforms nezinye izinto. Singurhulumente mos asizukwazi uhambe sinikezela ngezi zinto, especially singu-local government. Kodwa xa sine-partners ezifana nabo, kulula ukupartnarisha nazo, sihambe cakwazo ukuze zenze lo msebenzi ubonakalayo.